from your eyes makes me feel like we were dancing in the mall. I never left you when you told. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. Dan kita langsung aja. It went just like this. No, it's never been better than the summer. Clear. Ini slime pinkie pie, strawberry sour, metallic silver. Ini clear dot, aku beli banyak stoknya. Ini pinkie pie, move parfum, Montreal. Aku sekarang mau mainin glitter clear. Oke, kita mainin ya. Wow, Ini clear banget, warnanya juga bagus. itu kayak air gitu ya. Oke, sekarang aku mau mainin yang pinkie pie ya. Ini kelihatan keras itu pada yang kayak gini. Itu bagus. Ini aku sekarang mau mainin makeup. Kelihatan sedikit Silver ya guys, soalnya tadi udah kena rambut. Oke, sekarang kita akan mainin clear dot. Kalian mau tahu stok yang mana aja? Let's get started. Ya, kita mainin yang warna itu ya. Sekarang yang ungu. Ini monster. Sorry guys, di sini tuh ada yang lengket, ada yang enggak, jadi di cancel aja video yang terakhirnya. Oke guys, jangan lupa klik like, comment, dan subscribe. Komen positif ya guys. Saya ke teman-teman kalian. Bye bye.